Nyob zoo os, hnub no peb mus ua si na, ces tam sim no peb npaj tuaj txog ntawm kev no peb yuav mus ua si na, mus caij nkoj na. Nrog cov hluas nkauj tham ib pliag. Ntsia tuaj tom no lawm. Nyob zoo os, ntsia tuaj. Phauj Seej ab, niam Phauj Seej ho mos. Phauj Seej hnub no mus dab tsi? Mus ua si. Mus ua si puas zoo siab os? Zoo siab yom. Mus dab tsi os? Mus ua si twg? Tus hluas nkauj rog rog los tsis kam ntsia peb na. Nws txaj txaj muag, txaj txaj muag rau peb lub koob thaij ces nws tsis kam ntsia na. Ces hnub no peb yuav mus ua si rau puag pem Thủy Điện na, raws raws peb mus ib ntsis peb mus caij nkoj saib puas lom zem os. Cas nej yuav qhob noom ntau luaj li os? Es peb twb tsis muaj dab tsi ne. Nyob ib pab los lom zem puag pem lub pob zeb pem thiab na. Mus, peb mus. Mus na. Es hnub no mus ua cas na? Ub, cas nej lom zem luaj. Tag nrho peb pab no mus ua si na. Peb pab no yuav mus ua si puag pem Thủy Điện ces yuav mus caij nkoj ua si na. Mus ib chim tau tsheb cai txhob quaj los ko taw los. Muab. Peb txoj kev pem toj siab lawm, phem phem li no xwb os. Koj tshaib tsis muaj deg puas yog? Tshaib tsis muaj deg mas laj. Ab, mis kub kub siab mis mus mis mas. Peb txoj kev tuaj pem peb lub zos na, txoj kev tuaj pem peb lub zos ces tuaj tshwm rau ntawm txoj kev xais ntawm no na. Saib ob tug hluas nkauj pem tuaj, saib ob tug hluas nkauj pem puas tuaj tau na. Tias txoj kev mus rau pem peb lub zos ces nws phem phem thiab nqes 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 hav li no li na. Ces yog tias tsheb noj noj feej mas tsis ntshai thiab, tsheb tsis noj feej mas ntshai kawg li na. Saib tus hluas nkauj pem no tuaj saib puas tuaj tau. Kev mas phem kawg nkaus li, pob zeb kawg na. Ub, keej kawg tuaj txog lauj. Peb twb tuaj ob peb leeg txog ntawm no tshuav ib co tsis pom lawv tuaj na, tshuav ib co tsis tau tuaj. Ces nyob ntawm no tos ib pliag lawv tuaj txog tas peb mam ua ke mus na. Ces peb txog hov nres hov, txog hov nres hov, peb txog pem tim diav ces tav su lawm. Ces peb caij nkoj los ntshe tsaus ntuj ib chim. Nej cov ko puav leej iab plab hau tag nrho, tshuav kuv tib leeg nkaus xwb. Tsis tiag. Hluas nkauj ntawd mus na, npaj siab saib zaum no peb yuav mus na. Saib cov hluas nkauj no mus ua ntej rau mam lawv qab. Raws peb mus na, peb mus saib puas lom zem os. Hnub no mas tej zaum lom zem heev os. Tam sim no ces peb tuaj txog los rau ntawm tus dej tsag tsag ntawm no na yom, ces kuv los thaij tus dej tsag tsag no rau peb saib ib pliag ua kev lom zem na cov phooj ywg sawv daws yom. Nyob rau tus dej tsag tsag ntawm no kuj yog ib tug zoo nkauj kawg thiab na, nws tsaws siab siab puag saud los na, kuj zoo nkauj kawg thiab os. Niam laus thiab txiv laus nkawd thiab na. Ces ho es Tuam lawv tuaj ntej los? Nkauj, ua li cas ho tsuas tsis kom es nkawd nrog lawv tuaj no? Li, ua ces hu Maiv kom tuaj qhia peb mus. Ua li ces kom lawv tuaj tiv tuaj. Saib cov me hluas nkauj pem no thaij duab na. Cov hluas nkauj pem no ces puav leej yog peb tib cov muam nkaus xwb na yom. Tib cov muam Hmoob Yaj nkaus nkaus xwb. Muaj ib tug kiag thiaj yog xeem Hmoob Vaj xwb na. Cov no ces puav leej yog peb tib co Hmoob Yaj, tib co ntxhais Hmoob Yaj nkaus nkaus na. Tus rog rog es loj loj ntawd mas nws thiaj yog xeem Hmoob Vaj xwb na. Saib lawv thaij duab lom zem kawg li os lawv. Ces peb tuaj puag tom txoj kev tom no tuaj na. Ces tam sim no peb yuav mus qhov no rau tod thiab ces raws peb qab mus na cov phooj ywg sawv daws.